IIT Guwahati NSS Unit Pen Winter Camp Karbi Anglong Alusi ke Paman Pon. Ingdeng Thongke Rapli All Assam LP Teachers Association of AP ke Paman Pon. Bukajana long gypsy lapen thar a hearing tangrak kache tonga jok bang ke thom apran ke dam lapen bang pliatum areng hum kiso. Karbi long life adapa birta long peneli sami beauty bepi non birta ton pen arjuponik tha. Kidam tang matijong ni phai crepe ho pen cleaner cap arni an ni apharman Indian Institute of Technology IIT Guwahati National Service Scheme NSS Cell Pen Chipatir pi bonsi winter camp surhini ra ingkor ke thoma pharman Karbi Anglong alongsi paman ponlo. Birta kiri ponlong tengke lapusun Indian Institute of Technology IIT Guwahati National Service Scheme NSS Cell Pen Karbi Anglong alu lapuson ajai mekedeng ponlong lok lake Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism Department EM Ritis inghi lapen tourism asai kamatum pen kachirap chetodun ajoglo. Lapuson ajai mekedeng pon pen Karbi Anglong alira cham jutang jubat pindeng sumpot thengpi thengprang marat mareng pen chenglok Ladakh raratum kido ke thang puthak kachini pon jilapen sumindara dang kipache thangdun thekjia phansi lapuson ajai me ki paman ponlo. Ponlo Ladakh bangke litum Karbi Anglong Tourism Department atum ta labang so alamo chini dun si jasamet EM Retesing hi Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department alang litum ben chingke che than si Karbi Anglong le non phong bangke nalitum NSSS IIT labang so annual winter bangke nalitum Ladakh Karbi Anglong le bang ingnoi isi pen ke litum ta cherap chetulo la pen nalitum Karbi Anglong apur kimu aputhak punon dak wildlife aputhak punon dadak inglong lir sengsang atumu punon nang tumang ton pen stami chini pon podak waterfall pen chenglok dadak greenery la pen ladak forest atum PPC ke claim pon malhayang ton pen stami nang tum chini pon popusi alang litum phanchu phapon lopin dak bangke dogmuka ren sahin pensi ladak labang so program long bangke patir pi pon lo la pen ke alang litum pini tarik crepe hopen alang litum tarik kre nerke bana lang litum kre sira nerke bana lang litum 2G 18 ana lang litum 2G 15 ben 18 ana lang litum dak 2G la pen pena ba bangke lang litum siluni jan la pen langbuku trekking samya lang litum damji kapre kadim sam dampo. Indian Institute of Technology IIT Guwahati lake Guwahati rong supia long si kedo ahoklo puvoi phir sitame labangso ke charlia hemalong ke sumindara dang lapen det pia dang prek jamalong ripensi ke charlia phan osomaratum ke wangsi lapusona hut imithalong rialong kang chokling asonamu ki paklang dunlong lake Karbi Anglong arat aphan ki mesenang theklo IIT Guwahati National Service Scheme asel pen lapusona jaime aningkan wang sitame ephongke dengpon ver lapuson winter camp ki paman ponahut thekse resera tumaphan cheponpo Pinang analam thebangke chithanchimu padopon labang sojai meke deng ponisek break jama sonamung sayang deng sitame padopon lo Bikram Teron's report Karbi Anglong live Matijong ni phai cleaner cap arni West Karbi Anglong alu Jengkha Higher Secondary School along Ingdeng Thongke Rapli All Assam Lower Primary Teachers Association AMAP ki paman pon West Karbi Anglong Jengkha High School Pathuak Lamalong Ingdeng Thongke Raisi All Assam LP Teachers Association atumpen ki paman pon ningkan hini pen ipong krung sayame ki paman pon along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi Chetong Dunsi Mayor di Pidunlo Church school alam bangke Karbi Anglong alam han ni all Assam lo kone venture school ke close nang already close la venture school samatra Karbi Anglong ne venture school ke pareng bom lang itun Karbi Anglong revenue pen source pen gani ni pen city pareng bom lang sita Assam lo ke venture school ke tela tet ke itun bori bom lo la pen LP school already successful la pen long ko pen LP school pen on process Sir, 6 schedule special tet advertisement advertisement nung ke detail overall ke nitum
sami kuluk bola resort ang eklang ano he sami lahai dong LP school man headlang regularize atong patapit sa jabang ofisi lahai tangan lo pami itong pagkasmin sami pinyo sami itong oversight napakang Labang solong aluhia manpen MLA Rup Singh Teron, EM Prabhat Chandra Taro, EM Rinar Tirang Pilapen, Ongdung All Assam LP teacher satum Chitong Dunlu. Labang so melong EM Prabhat Chandra Taro ahin pen kaning Jepon atengke suluk so dakachisong abang pang sampon long lupusi ning Jepon lapen ke Charlie ahin along teachers mate than ba tum ki than pon pamije phanta chuningli padopon. All Assam LP Teachers Association Mesen Pen Kichari Pon Thekjia Phan Kadukave Chedon Sarpen Mephu Chenjing Kro Jengkhala Pen Kongchun Bangphi Devika Devi Dibrugar Pen Atuma Phan Ingwai Ponlong Labang Somelong Assam ang Kangalong LP Teachers Mate Thanbang Akimi Atuma Phan Sitame Churu Ponlong Lapen Alangli Tuma Phan Phirangke Tum Karju Ponahut Nangkithagdun ke Napuson Hendo Posonsi ini miltum karbia than bang atum mane hokpet pen hala sa school rong kapaleng thegi lapen hokpet pen somar phan log than kepe mesen pen ke than thegi paso phan mane amar sai nang pi pusin pinai pusin ni hala sa long ki poila inglong lo ajo school long mane than bang atum han ki duadim hem kin pinangi laso bang ni lip pulo la sota piet lo lapen non dang ko la sa ang thuni liang ko dam thi lai son lo lapen ge ang ko ngitum karbiang long than bang atum ban hile lounge mane la so ke sarkar sa nang ki pido la so war sa nang pido la so bang nil tum nang pi bang kompik kopi polo nil tum han tiklo yon pen pharo pira sari kuri be nang pi pharo pira sari kuri be nang pi plo te nil tum mane nini baga jang thua poisa ta nil tum long ni la so posi nil tum bang 10% sinang pinay la basic pen 10% sinang pinay sinil tum aso ka demando Keronim Ben Mohan Teron Karbiang Long Live Matijong chikloni phai krener keparni adap thiang prin prile por phai pli apor malom Borpathar Police Station ke parlopon National Highway thongke pressure cap atuwar pi holokhowa along ahiring tangrak pen humnia gari gypsy lapen thar ahir ing tangrak pen chetong jok adima long amat banghini apran ke dam nang selang pon bomahut inut apran ke dam lapen bang pliatum ahiring tangrak pen areng hum ke sonang Birta kirib dunong tengke ihum Maruti Gypsy registration number NL04C 3801 Dimapur na thupen kewang bom lapen ihum Mahindra Thar gari registration number AS01FJ 4114 Golaghara na thupen kewang bomahut National Highway thongke prasir ke patowar pi hulokhowa along men ahiring tangrak pen kachitong derajok adimalong amat banghini aprandam nang juilo Lasolong bang trokatum ke ahiring tangrak pen areng hu sudunang nu kisu atumaphan 108 ambulance avar sai phaponsi tongsikot pen si kelang ponje phan Bokajan CHC hospitalan ponlu Birta ke tok pon boma kwar hun anke apran ke dam nang banghini atum inut ke soarlu lapen inut ke sopin so tumamen lapen kunada soloni angton pen chinipon pilang apen bang trok ahiring tangrak pen areng hu kisu atumaphan tame Amyana kulapen kidoadin abang pangthek ponlong nilang. Nonamat kidoana say anta Borpathar Police atum adimaklong an palidunsi ang tonpen chiparideng ponlong. Bokajan penanantirang Karbiang Long Live. Matijong chikloni phai kri trok siarni West Karbiang Long lakha ke thom Jinthong constituency ke parlopon long e lobuyalong pre Christmas ajaimek alira lon pen kita lon pon Labang so jaimek along ningkang samare chupu athepi ke en pon pen Reverend John Timoma hin pen arna malam mate Jisu Kristo amahang ke thek alama puthak than pon lo Bangso jaimek along aluhia man pen PKBA amepu sarmen belapen dunmepu jalapson rong pipen chenglok ongdung manpeng kedo kithe kiding atum lapen rongara doan chitong dunsi bangso long e lubuyalong kitalon pon pre Christmas ajaimek ingsamjin pen pachun ponlung Kristo amahang kitagi tareng korpo prang pinikang hongmek akasuru akasingru mamay dak talok kung dak
ลองระบุหัวลงปันดักคิงรุ่งเป็ดยังเขาลีกุงลีปีเป็นลองระบุลาพาร์ตพอพากระยาตุ้มมิชชั่นเซกเรตรีเป็นดังลบเป็น ex PKBA President เป็นarea 2 President เป็นนี่รบลองลีกำลังประชุมดักดอนเรมบังเป็น Assistant Secretary เป็นมาเลยตุ้ม President Secretary กระดูกคิงรุ่งเป็ดเป็นมีละซ้อนแม่ลงละซ้อนลองระบุasal balong leboy fellowship na jok nitum phalaton amai ka panglum the pot ana moment ni akeru pi party lo จินทงเป็นหิมารีรองพาร์การบิงลงไลฟ์ปิญญาเบียร์ตาเกลปอนซีกังตอนปอนิกลงการดง